सन्नद्धः कवची खड्गी चापबाणधरो युवा गच्छन्ममाग्रतो नित्यम् रामः पातु स लक्ष्मणः। श्री गुरुभ्यो नमः। वन्दे संस्कृतमातरं। सर्वेभ्यः नमस्काराः। शुभ सायं च। अद्य लक्ष्मणसहितं रामं स्मृतवती। कारणं भवन्तः इदानीं जानेयुः। अद्य नाटके लक्ष्मणस्य प्रवेशः भवति। लक्ष्मणं विना रामायणकथा अपूर्णा भवति। So he has been depicted as a man of unwavering loyalty, love and commitment towards his elder brother. Selflessness, sacrifice, duty, so many characters we see, and also a bit carried by emotions also. Tat pashyamah adya. So kinchit purvatana भागं पठित्वा अत्र काञ्चुकीयस्य वचनात् गच्छामः। ततस्तदानीं रामः महाराजवृत्तान्तं श्रोतुम् इच्छति। मातुः निन्दा पर्याप्तम्, अलं निन्दया। अग्रे किम् अभवत्? तत्र राजप्रासादस्य वार्ता का इति काञ्चुकीयं पृच्छति। तदा सः वदति, शोकादवचनाद् राज्ञा हस्तेनैव विसर्जितः, किमप्यभिमतं मन्ये मोहं च नृपतिर्गतः। अत्र अभिमतम् इति अस्ति खलु, तत्र किञ्चित् वक्तुमिच्छामि। राज्ञा महाराजेन दशरथेन शोकात् अत्यन्त शोकसन्तप्तः सः, वक्तुमपि असमर्थः। अतः सः हस्तेन एव, हस्तसङ्केतेन एव विसर्जितः। काञ्चुकीयं गच्छतु, रामम् अत्र आनयतु इति। he was sent. किमपि अनन्तरं नृपतिः किमपि मोहं किमपि अभिमतं गतः इति मन्ये च। नृपतिः किमपि अभिमतं मोहं गतः इति मन्ये। सः काञ्चुकीयः वदति, अभिमतम् इत्युक्ते वालण्टरिली अथवा स्व इच्छया। महाराजस्य प्रायः इदानीं मनसि अपि दुःखम् आसीत्, तथा देहेपि सः जागृदवस्थायाम् अधिकसमयं स्थातुं न इच्छति इति स्व इच्छया एव मोहं गतः। इत्युक्ते स्व इच्छया इत्युक्ते तथा अत्र अभिनयं न करोति, तथा न चिन्तयन्तु, किन्तु as if he did not want to be in his senses, he could not bear the grief. Katham? Because this is what saddens Rama. यतः दशरथः सामान्यः पुरुषः न, तादृशः पिता मोहमुपगतः इत्युक्ते तस्य अधीरता, तत्र कारणम् अत्यन्त किमपि गम्भीरसमस्या एव स्यात् इति रामः चिन्तयति। कथं मोहमुपगतः, तत् कारणं किम् इति पृच्छति। तदा एव नेपथ्ये, तदा at the backstage, कथं मोहमुपगत इति, यदि न सहसे राज्ञो मोहं धनुस्पृश मादया इति। तत्र यवनिका अस्ति खलु, कर्टन्, ततः पृष्ठतः एषः ध्वनिः श्रूयते। यदि न सहसे राज्ञो मोहं, if you cannot tolerate why he has fainted, the reason for his fainting, dhanuh sprisha, take your bow, madaya, don't exhibit any forgiveness here, or don't be very kind.
केवलं ध्वनिः श्रूयते, रोषपूर्णध्वनिः श्रूयते। रामः आकर्ण्य पुरतो विलोक्य अक्षोभ्यः क्षोभितः केन लक्ष्मणो धैर्यसागरः येन रुष्टेन पश्यामि शताकीर्णमिवाग्रतः। अक्षोभ्यः क्षोभितः केन लक्ष्मणो धैर्यसागरः येन रुष्टेन पश्यामि शताकीर्णम् इव अग्रतः। तत्र अनुष्टुप् छन्दः। अक्षोभ्यः धैर्यसागरः लक्ष्मणः केन क्षोभितः इति प्रथमः प्रश्नः। अनन्तरं रुष्टेन येन अग्रतः शताकीर्णम् इव पश्यामि। अक्षोभ्यः, he is telling Rama is very disturbed as well as concerned about Lakshmana. It is by now we know that it is Lakshmana's voice. So who has disturbed? Akshobhyaha, who has disturbed Lakshmana, who cannot be agitated and is the repository of patience or fortitude, and who being angry, I find the place as if have been crowded by hundreds of persons. इति रामः चिन्तयति। अर्थं पश्यामः। अक्षोभ्यः, अक्षोभ्यः इत्युक्ते क्षोभयितुम् असमर्थः, किञ्चित् विकाररहितः इति वक्तुं शक्यते। क्षोभः इत्युक्ते मनसः, when you lose your temper or when you lose your balance. Akshobhyaha is an adjective for Lakshmana. Akshobhyaha and Dhairyasagaraha. Dhairyasagaraha. So Dhirataya Ati Gambhiraha. Ati Gambhira Swabhavaha. Sagaraiva Dhairyavan. Anantaram Akshobhyaha. Vikara Rahitaha. Lakshmanaha. Mama Bhrata Lakshmanaha. Mama Anujaha Lakshmanaha. Kena Kshobhitaha. Kena Karanena क्षोभितः इत्युक्ते एवम् इदानीं कुपितः इति अस्मिन् प्रसङ्गे। केन कुपितः, केन कारणेन एवं कुपितः? रुष्टेन येन, रुष्टेन रोष, रुष्टेन रोषः तस्य the rushta, the noun form. रुष्टः येन, क्रुद्धेन येन शताकीर्ण अग्रतः मम अग्रे मम पुरतः शताकीर्णम् इव पश्यामि। शताकीर्णम्, आकीर्णम् इत्युक्ते like crowded, तथा शताकीर्णम्, the number shata, it doesn't just signify the number 100. Hundreds as if have been surrounded or crowded by hundreds of people. That means one Lakshmana, ekah eva Lakshmanah. Tathapi yatha yeshah garjati jana shatasya garjanamiva etasya garjanam bhavati tadrishah dhairya sagaraha Lakshmanah kena karanena kshobhitah iti eshah pruchati. तद्दिने कोऽपि सूचितवन्तः एकैकश्लोकस्य अनन्तरं यदि संशयः अस्ति चेत् प्रश्नाः भवन्तु इति। तत् किं भवति इत्युक्ते अहं स्क्रीन् एवमेव स्थापयामि, अन्ते एव भवतु। यतः मध्ये मध्ये किं भवति, नाटकस्य किञ्चित् रसभङ्गः भवति। अतः यदि किमपि संशयः अस्ति अनन्तरम् इदानीमेव कुत्रचित् तद्विषये लिखन्तु। Please note down if you have any doubt, then later we can clarify at the end. अस्तु वा? अस्तु, अग्रे गच्छामः। ततः प्रविशति धनुर्बाणपाणिः लक्ष्मणः। तत्र see, first of all, why there are so many sandhis is the word can be very briefly annotated in Nataka as it is a script, especially here.
when you are speaking, that definitely tatah pravishati, pravishati. Dhanurbana panihi Lakshmanaha. Then you can split the sandhis and read. तद् लक्ष्मणस्य हस्ते धनुः अस्ति, तादृशः लक्ष्मणः अत्यन्तरोषेण अत्र रङ्गमञ्चं प्रविशति अस्मिन् नाटके। लक्ष्मणः सक्रोधम् अत्यन्तकुपितः इति इदानीं वयं जानीमः। पुनः तदेव कथं मोहमुपगत इति अत्यन्त तत्र लक्ष्मणस्य ध्वनिः कथम् अस्ति इत्युक्ते किं कारणं ज्ञातुम् इच्छति वा? पिता कथं मोहमुपगत इति? यदि न सहसे राज्ञो मोहं धनुस्पृशा मादया स्वजननिवृतः सर्वोऽप्येवं मृदुः परिभूयते अथ न रुचितं मुञ्चत्वं मामहं कृतनिश्चयो युवतिरहितं लोकं कर्तुं यतश्चलिता वयम्। पुनः मन्दं मन्दं पठामि। अत्र छन्दः हरिणी। हरिणी अत्र 17 अक्षराणि सन्ति। So the reading where you have to take pass is rasa, yuga, haya. Rasa represents the shed rasas pertaining to the taste. So shed rasa ityukte ekam dve त्रीणि चत्वारि पञ्च षट्। प्रथमं षट् अक्षराणि, युग चत्वारः युगाः, राज्ञो मोहम्, अनन्तरं हय सूर्यस्य सप्ताश्वाः। पुनः these are the code words used in chandas to notify the yatisthana. Yati is the pass where you take your breath. So this is Harini chandas. Let us not go into the details of it. But this is 17-letter Akshara Chandas, 17-letter Harini. The name of this Chandas is Harini. And reading is 6, 4, 7. 6 plus 4 plus 7. Yadi na sahase rajño moham dhanusprisha madaya swajana nibhrataha sarvopyevam mruduh paribhuyate atha na ruchitam munchatvam mam aham कृतनिश्चयो युवतिरहितं लोकं कर्तुं यतश्चलिता वयम्. It is optional. It is not mandatory that you have to take pass. If you want, that's the rule. अस्तु, इदानीम् एतस्य अर्थं किञ्चित् केवलं आङ्ग्लभाषया केवलं सारांशं वदामि। प्रतिपदस्य अर्थः न अपेक्षते, यतः अनन्तरं संस्कृतभाषया समानार्थकपदानि वदामि। So Lakshmana is telling Rama, if you cannot tolerate, इत्युक्ते यदि न सहसे राज्ञो मोहम्, if you cannot tolerate the king's such plight, take your bow. One who is gentle with his own people's faults will always be seen with contempt. And if you cannot do anything, allow me to do. I will see to it that I'll make this world free of all young ladies. Yuvati Rahitam. Because it is because of her we have been, it is because of her means Yuvati. Yuvatya, it is because of her that we have been cheated. Prayaha, atra Ramayanasya katham sarve jananti. Samanyaha, panditaha, pamaraha, मार्गे यदा किमपि कलहः भवति तथा रामायणस्य किमपि रामायणस्य अथवा महाभारतस्य प्रसंगं तत्र मंथरा सा मंथरावत् कार्यं कृतवती. So Shakuni, Manthara, all these characters, or if somebody has taken lot of responsibility again to Rama, are very, very dutiful. Lakshmana, like this, these characters are even in our day-to-day life, they have been taken. Atra pashyamaha. Yadi na sahase, atra anvayam prathamam vadami. Yadi rajñah moham na sahase, tada dhanuh sprisha. Daya ma. Ma ityukte mastu. Swajana nibritaha sarvaha api मृदुः
एवं परिभूयते। अथ न रुचितं तर्हि त्वं मां मुञ्च। अहं युवतिरहितं लोकं कर्तुं कृतनिश्चयः। यतः वयं चलिताः। Pashyantu, the beauty of Sanskrita language. When I read the Anvaya Krama, though to understand it gives a very clear picture of the shloka. When it is bound in a chandas, you can easily 3-4 times if you read, Kantapataha bhavati. Yadina sahase ragnyo moham dhanusprishamadaya. Then usually in dramas what happens is the shloka part will be recited like a shloka, or maybe earlier these pariparshvikas, the singers were there. This part, shloka part used to be sung in tune. Again, the lines of this shloka will be in Anvaya Krama, that again will be told by the role, that whoever is reciting the shloka. Atra ataha shlokasya vaishishyam kim shlokasya athava padyasya. Usually why I correct myself whenever I tell shloka is only anushtup is called as shloka. So it has been a practice for every poem we say a shloka, and it is a padya. Padya is a general term used. So whenever a poem is recited, it has been with a very finite this thing. Rules. It has been bound, and that gives it. One is easy to memorize. The words can be here in Sanskrita. There is no hard and fast rule that each the subject, verb, object have to be in the same order. That gives a beauty to the shloka. Mainly for memorization's sake is also it's easy. Later we can, with our knowledge of Anvaya, we can arrange the words and know the meaning properly. Yadi Ragyaha moham na sahase. Now when we go to the meaning part, you can easily understand. Yadi Ragyaha moham na sahase. Lakshmanaha Ramam uddishya vadati. Yadi, if Ragyaha mohasya moham, Ragyaha Maharajasya Dasharathasya moham na sahase. Saha murchitaha tasya murchavastam na sahase. Tad sodham na shakyate. If it is unbearable. Dhanoh sprisha. Tatra chapam, chapa, sprisha ityukte, it is not just touching the dhanu. The warriors, when they touch the dhanu, they touch the sword, means to take the sword and use it. Dhanu sprisha. Chapam, chapa sphalanam kuru. Take the bow and shoot an arrow. Ma daya, daya mastu. Saha evam vadati. Kevalam moha hetu jane chapam vyaparaya natu mohite. Mohitaha kaha atra Dasharataha. Mohasya karanam kim Kaikeyaha vachanam. Ataha saha vadati यदि मोहितस्य महाराजस्य विषये दशरथस्य विषये तातस्य विषये अतीव दुःखम् अस्ति तदा दया मास्तु तत् धनुः स्पृशा धनुं हस्ते स्वीकरोतु किमर्थम् इति कारणं वदति सर्वः अपि स्वजननिभृतः सर्वः अपि एव मृदुः एवं परिभूयते स्वजने निभृतः इत्युक्ते silent or it can be mild or gentle स्वजन निभृतः स्वजनस्य विषये अत्यंत सहन निभृतः यदा मौनं तिष्ठति सर्वः अपि सर्वः इत्युक्ते anybody or everybody सर्वः अपि यः स्वजन कार्यस्य विषये एवं मौनी भवति सः एवं अथवा क्षमावान् भवति सः एवं परिभूयते एवम् इत्युक्ते
इदानीम् अहं क्रुद्धः रुष्टः अन्यः यदि भवान् स्वजनविषये अत्यन्त क्षमावान् भवति तदा एवं परिभूयते इत्युक्ते तिरस्क्रियते. पीपल विल बी when one becomes very mild in his own people's mistakes, then he will be humiliated. That means people see him with contempt, or somebody will become active. It can be anything. Paribhava ityukte tiraskarah iti. Yada tvam evam karoshi tada etadrishah janah अन्यैः सर्वैः तिरस्क्रियते. अथ and then न रुचिरम्. एवं यद् अहम् उक्तवान् धनुः स्पृशा दया मास्तु इति, एतद् वाक्यं न रुचितं. यदि स्वजनविषये चापग्रहणं भवतः अभिलाषा नास्ति, भवते न अभिलषितं, तर्हि मां मुञ्च, माम् आज्ञापय. मुञ्च इत्युक्ते यु लीव् मी, यु अत्र मुञ्च इत्युक्ते यु अलो मी टु डू दट्. मां मुञ्च, आज्ञापय. अहं कृतनिश्चयः. अथ न रुचितं त्वं मां मुञ्च. देर् वन् सेण्टेन्स्. अहं कृतनिश्चयः. अहं इत्युक्ते लक्ष्मणः कृतनिश्चयः. अहम् अस्मिन् कार्ये निश्चयं कृतवान्. अत्यन्त किं कर्तुं कृतनिश्चयः? लोकं युवतिरहितं कर्तुं कृतनिश्चयः. युवतिजनशून्यं कर्तुम्. अत्र लोके तरुण्यः युवतयः एव न भवेयुः, तथा करोमि. कृतनिश्चयः तत् कर्तुम् अहं बद्धः अस्मि. यतः तत्र कारणं वदति, छलिताः वयं किमर्थं वयं वञ्चिताः. युवती कारणेन वयम् अत्यन्त इदानीं पिता दुःखावस्थायाम् अस्ति. भवान् क्षमां प्रदर्शयति, अहं क्रुद्धः अस्मि. एवं भिन्न जनानां भिन्न प्रसङ्गः एवम् अस्ति. युवतिजनरहितं लोकं कर्तुम् अहं कृतनिश्चयः. He in his emotion he forgets that his mother, even Kausalya, they are also there. That is his emotion. प्रायः अत्र पुनरेकवारम् अन्वयं पठामि, तदा प्रायः भवताम् इतोपि सुलभः सुकरः भवति. यदि राज्ञः मोहं न सहसे तदा धनुः स्पृशा दया मा. That is one sentence, very clear. राज्ञः मोहं यदि न सहसे धनुः स्पृशा, one action, दया मास्तु इति. यतः तद् किमर्थम् इत्युक्ते स्वजननिवृत्तः सर्वः अपि मृदुः एवं परिभूयते. स्वजनस्य विषये निवृत्तः यः मौनी अथवा क्षमावान् भवति, सर्वे जनाः अपि एवं मृदुः यः क्षमावान् भवति परिभूयते, सः तिरस्क्रियते. अथ न रुचितं. एतदपि मम अभिप्रायं यदि न इच्छसि त्वं मां मुञ्च, यु माम् आज्ञापय. अहं युवतिरहितं लोकं कर्तुं कृतनिश्चयः. मम निश्चयः कः? लोक इत्युक्ते अत्र he talks about the prasada, or like Parashurama also. His anger is that in that level. युवतिरहितं लोकं कर्तुं कृतनिश्चयः. अहम् एतद् लोकं समस्तं विश्वं युवतिजनशून्यं कर्तुम् अहं बद्धः. यस्मात् कारणात् वयं चलिताः, वयं वञ्चिताः.
इति वदति। सीता लक्ष्मणस्य ईदृशवाक्यानि श्रुत्वा तस्याः अपि भीतिः भवति। अनन्तरं सा अपि चिन्तिता भवति। आर्यपुत्र, रोदितव्ये काले सौमित्रिणा धनुर्गृहीतम् अपूर्वः खलु आयासः। She is very much surprised, astonished, all this. आर्यपुत्र रामम् उद्दिश्य वदति, रोदितव्ये काले, इदानीं कथमस्ति? रोदितव्ये काले इत्युक्ते रोदनयोग्ये काले. This is the time where we are in such a in this situation or in this crisis. रोदितव्ये काले सौमित्रिणा धनुर्गृहीतम्. सौमित्री सुमित्रायाः अपत्यं पुमान्. That's a तद्दितान्त. Saumitri is Lakshmana. That's his, because he is Sumitra's son, he is called as Saumitri. He is also called as Dasharathihi. Dasharathi applies to all the 4 sons of Dasharatha, whereas Saumitri refers to only Lakshmana. Saumitrina Dhanuhu Grihitam. What is this? Lakshmana has taken his bow and ready to shoot arrows. When he has to mourn or lament or feel sad for his father's plight. अपूर्वः खलु आयासः. आयासः इत्युक्ते तस्य परिश्रमः. अपूर्वः अत्यन्त विस्मयकरः. इदानीं राजा शोचनीयः एवं मोहमुपगतः इति. तस्य तत् किं करणीयम्? इदानीं कथं तस्य पुनः तं जागृदवस्थायाम् आनेतव्यम्. अस्मिन् समये लक्ष्मणः किं युवतिजनोच्छेदप्रयास किमपि अकाण्डताण्डवं करोति, एवं युवतिजनशून्यं करोमि इति. किमर्थम् एवं लक्ष्मणस्य कोपः? अनन्तरं मया पूर्वं मया न दृष्टः एतादृशी अवस्था न दृष्टः. रामः पश्यन्तु, उभयत्र सुमित्रायाः नाम स्वीकृत्य एव तस्य लक्ष्मणस्य विषये वदति. सुमित्रा मातः किमिदं? See, that is one way of slowly calming down him, taking his mother's name. There, earlier, if you have noticed, Dasharatha very fondly he took Kausalya's name, made Rama sit on his lap. Kausalya Nandana Rajyabharam Sikarotu iti tada putram atyanta snehena uktavan. Atra Ramaha, this again very natakiyata asti atrapi. Lokepi nataka is not at all kritrima. Whatever happens in Loka, very, very natural. That is why that day again and again people ask the Prakrita Bhasha, Sanskrita. There is no hard and fast rule that ladies should speak some Prakrita like that. They speak Prakrita also. Let us take that way. They know Sanskrita, they speak Prakrita also. Atra, taking mother's name. Sometimes when people are fighting, if you just mention about their father, immediately the anger rises to that highest point in the meter, in that anger meter, and they will lose their temper, and so many these things we have seen in the world. At the same time, when he is taking his mother's name, so that is just by remembering her Vatsalya, her goodness, he will calm down. Sumitra Mataha, Kimidam Rama, just that, he is very, very gentle. Kimidam, what is this, Sumitra Mataha? Sumitra Mata Yasya Saha Tata. The Samasa is a very tricky thing. We can use it wherever. Arthavat Samasaha Kalu. Sumitra Mataha again is an adjective to Lakshmana. Saumitrihi Sumitra Mataha. Kimidam iti prachati. Lakshmanaha. Katham
katham kimidam nama. He cannot take that word katham. That why he is asking katham moham upagataha kimidam and all. He has been very gentle, so he cannot tolerate, cannot bear this to bear. He cannot. He loses his patience by hearing this word. Katham kimidam nama. क्रमप्राप्ते हृते राज्ये भुवि शोच्यासने नृपे इदानीमपि सन्देहः किं क्षमा निर्मनस्विता. So very he doesn't care for what he is speaking, and at the same time his anger towards Kaikeyi, the affection towards Rama, and more than anger towards father and hatred towards Kaikeyi, different feelings he has been exhibiting. So, krama prapte hrite rajye bhuvi shotyasane nripe idanimapi sandehaha kim kshama nirmanasvita. Saha vadati krama prapte rajye hrite nripe bhuvi shotyasane. All these Sati Saptami Prayoga, as this, so many events have happened. So in that case, that is used. Kramaprapte Rajye Rite Nripe Bhuvi Shotyasane Idanim Api Sandehaha Kim Kshama Nirmanasvita. When Lakshmana is telling, when you have been deprived of the kingdom, which is rightfully yours, and when the king is lying on the ground in a pitiful state, even at this juncture you are doubtful. Is it forbearance or lack of self-respect? Saha Ramam Pruchati. Krama prapte, krama ityukte, kramashaha, in order. Atra kramaha kaha, pituranantaram, ज्येष्ठपुत्र ज्येष्ठजातेन एव राज्यं शासनीयम् इति. इत्युक्ते दशरथस्य अनन्तरं रामः एव युवराजः भविष्यति, अनन्तरं सः एव राज्यभारं करोति इति. एवं क्रमेण प्राप्ते राज्ये हृते मीन्स् अत्र यत् that has been taken, अपहृते इत्यपि भवति अथवा just taken. यदा तस्य हरणभूते अनन्तरं नृपे दशरथे भुवि शोच्यासने. कथमस्ति दशरथः? किं सिंहासने उपविष्टवान् अस्ति वा? न, शोच्यासनः इत्युक्ते शोकार्ह आसन. सः भूमौ पतितवान् अस्ति, किमपि सुखासनं नास्ति, सिंहासनमपि नास्ति, अत्यन्त शोचनीय परिस्थितौ अस्ति. पिता एवम् अस्ति. प्रथमकारणं किं? क्रमप्राप्ते राज्ये हृते. भवता यत् अधिकारेण राज्यं यत् भवतः अधिकारः आसीत् तदपि इदानीं हृतम्. अनन्तरं नृपः, अस्माकं पिता दशरथः कथम् अस्ति? भुवि शोच्यासने. तत्र सः भूमौ सः दुःखेन पतितः, मोहमुपगतः. इदानीमपि किं सन्देहः? अस्मिन् परिस्थितौ अपि यद् एवं सर्वं जातं तदानीमपि सन्देहः प्रतीकारविषये. किं करोमि वा न वा इति संशयः अस्ति वा, सन्देहः अस्ति वा? क्षमा नाम किं यत्रापि वक्तुं शक्यते. क्षमा नाम निर्मनस्विता. किं यद् भवान् क्षमागुणं प्रदर्शयति, एतद् निर्मनस्विता इत्युक्ते आत्माभिमानशून्यता. इदानीं क्षमा न अवलम्बनीया. वीरजनस्य एतत् अनुचितं. भवादृशस्य वीरस्य अस्मिन् प्रसङ्गे यदा राज्ये क्रमप्राप्ते राज्ये हृते नृपे शोच्यासने भुवि स्थिते इदानीमपि सन्देहः इत्युक्ते संशयः इति न. किं करोमि किं न करोमि इति मनसि द्वन्द्वः अस्ति चेत् तत्
निश्चयेन उचितं न, योग्यं न। तर्हि क्षमा इति गुणस्य किम् अर्थः, किं निर्मनस्विता, किम् अभिमान्यशून्यता किम् इति रामस्य किञ्चित् he tries to poke Rama with his harsh words, Rama's gunas. तस्य क्षमा याः अत्यन्त उत्कृष्टः अर्थः अस्ति, किन्तु अस्मिन् प्रसङ्गे क्षमागुणं प्रदर्श्य क्षमागुणस्य एव अपमानं करोति इति रामं सः किञ्चित् निन्दति रोषेण। पुनः रामः किञ्चिदपि सः अविचलितः, ही इस् राम, तस्य गुण अपि सः अपि गाम्भीर्य गुणसागरः सः, अतः he doesn't lose his patience. सुमित्रा मातः अस्मत् राज्यभ्रंशो भवते उद्योगं जनयति। अपण्डितः खलु भवान्, सः पृच्छति। अस्माकं राज्यभ्रंशः, राज्यभ्रंश इत्युक्ते अहं युवराज पदव्या भ्रष्टः, I have been divided, I have been pushed aside of that post. भवते उद्योगं जनयति। उद्योग इत्युक्ते अत्र प्रयत्नशीलः इति। एवं धनु स्वीकृत्य इदानीं युवती जन शून्यं करोमि इति उद्योग प्रयत्नशीलं करोति वा? भवते उद्योगं जनयति इत्युक्ते भवन्तं प्रयत्नशीलं करोति वा? कारणं मम अहं राज्यात् भ्रष्टः इति वा? इति तत्र कोपेन वदति, किञ्चित् कोपेन। अपण्डितः खलु भवान्। This can also be a remark that such like just putting him aside, putting his words aside. अपण्डितः खलु भवान् अपण्डितः, विचारशून्यः। लक्ष्मणं सः कारणं वदति, यतः अग्रे किमर्थं भवान् अविवेकी अथवा विवेकशून्यः इति कारणं वदति। भरतो वा भवेत् राजा, वयं वा ननु तत्समम्, यदि तेऽस्ति धनुश्लाघा स राजा परिपाल्यताम्। भरतो वा भवेत् राजा, वयं वा ननु तत्समम्, यदि ते अस्ति धनुः श्लाघा स राजा परिपाल्यताम्। पुनः क्षम्यताम्, अत्र ह्रस्वः पुनः पृष्ठ एतन्मध्ये अपि आसीत्। अस्तु, भरतो वा राजा भवेत् वा वयं, केवलं वयं वा इति अस्ति, वा इत्युक्ते अथवा भरतो वा भवेत् राजा वा वयं ननु तत्समम्, यदि ते धनुः श्लाघा अस्ति तदा इति ब्राकेट्स् मध्ये प्रत्याहारः, तदा राजा परिपाल्यताम्। भरतः भवेत् राजा, अत्र रामः वदति भवान् क्षत्रियः, भवतः कर्तव्यं किम्? आर्तानां रक्षणम्। अनन्तरम् अत्र यः राज्यभारं करोति तस्य सर्वविधेन रक्षणं तथा तस्य पोषणकार्यं करणीयम्। अतः भरतः वा भवेत् राजा, मे भरता बिकम् द किङ्ग्, वयं वा, स्वविषये वयम् इति वदति। तद् हम एवं वदन्ति खलु, वयम् इत्युक्ते रामः एव, किन्तु अत्र दट्स् अ वे आफ् टेलिङ्ग्, वयं वा वयम् अथवा अहं रामः।
ननु तत्समं तत् समम् इत्युक्ते तत्र किमपि व्यत्ययः न भवति। भरतः वा राजा भवतु, अहं वा राजा भवामि, तत् सममेव, समानमेव, तुल्य तत् तुल्यमेव, दट् इस् equal, that makes no difference. यदि ते धनुः श्लाघा अस्ति, यदि if ते धनुः तव धनुः श्लाघा इत्युक्ते धनुषः गर्वः अस्ति, if you are very very confident or very proud of your bow, तदा स राजा इत्युक्ते यः नवाभिषिक्तः भवति, भरतः इदानीम् अहं न, भरतः परिपाल्यतां, तस्य सहायको भूत्वा इदानीं राज्यः शत्रवः भवन्ति, बाह्यशत्रवः भवन्ति, आन्तरिकशत्रवः भवन्ति, अतः यदि धनुः प्रयोगम् इच्छति तर्हि राजा परिपाल्यताम्। यः राजा भवति इदानीं भरतः, सः एव रक्षणीयः। मद्विषये एवं चिन्तां न कुरु, एतद् भवतः कार्यमपि न। अनन्तरं यदि रोषः धनुप्रियः अस्ति, धनुरारोपणं प्रियम् अस्ति ते कार्यं, तर्हि तत्सद् विनियोगं करोतु, अस्मिन् कार्ये प्रयोगं करोतु, अन्यत् किमपि अविचार्य विवेकशून्यकार्यं न कुरु इति रामः लक्ष्मणं वदति। तदा एषः वदति, न शक्नोमि रोषं धारयितुम्। इदानीं सः किं, तस्यापि किञ्चित् आवेगः न्यूनः जातः। अनन्तरं सः भीतः, यतः रामः इदानीम् एवं यदा वदति, न शक्नोमि रोषं धारयितुं, पुनः किमपि उक्त्वा रोषपूर्णं वाक्यं तद् अनर्थः भवति, अतः मास्तु इति सः किं करोति, अहं मम रोषं पुनः सोढुं न शक्नोमि, भवतु भवतु, गच्छामस्तावत्, अहमेव इतः गच्छामि, यदि अत्रैव बहुकालं तिष्ठामि तदा बहु कष्टं, किमपि उक्त्वा मम मुखात् किमपि पुनः उद्वेगकर वाक्यानि आगच्छेयुः, येन हानिः भवति। Words are very difficult to, their effects are much more than the weapons that we have heard, experienced, all that. So he calms down himself, and to avoid that, he says, Gacchamastavat, ahameva itah gacchami iti prasthitah. He is about to go. Prasthagayamaha va. Sumitra Mata is Bahuvrihi Samas. Shatrughnam aham na vismritavati. Shatrugna has not come here, that's all. I can't. Why do I? It's not that Shatrugna is forgotten. He here in this role. See, drama is such that drama or movie. And even the other day I told, when a book is made into a movie or a drama, all the minute details cannot be enacted or shown on the screen, on the dais, on the stage. So through dialogues or through some character Kanchukiya's words, or through some other, so many different techniques are there in drama, wherein now if you see, Kaikeyi has not come on the stage, Manthara has not come on the stage. It is only through Kanchukiya's words that we come to know that Kaikeyi has done this, Manthara did that, and all that. So every character, we can't expect every character of Ramayana to appear on stage. One thing you have to remember, that it is drama. It is not Ramayana reading. So drama based on Ramayana. So whichever character is there, let us enjoy that. If some character is not there, let us not find fault with Bhasa, why he has not introduced that. Let us not do that. Huh? Astu va?
Bhagini, kim vadami? Will samasas or chanda vritta is asked in the exam. Which exam are you talking about, Bhagini? There is no exam. Oh, astu. Kshamyatam Bhagini, Sudha Bhagini. Satyam. Saumitri means Lakshmana in the sense Shatrughna also is called as Saumitri. Okay. Kshamyatam. I forgot that at this juncture. Only Lakshmana was in my mind. So Saumitri, Sumitra has given birth to twins. So even Lakshmana, Shatrughna is also called as Saumitri. But usually what happens, Partha. Pritha is Kunti. Kunti's all three sons are Parthas, are called as Partha. But usually what happens, the main character, Partha Sarati ityukte Krishnaha yataha Arjunasya Saratihi. Bhimasya Saratihi na, Yudhishthirasya Saratihi na Krishnaha. So usually, though all the three are sons of Pritha or Kunti, mainly Madhyama Partha. Bhima is called as Madhyama Partha. If we just mention Partha, it refers to Arjuna. Likewise, Saumitri usually that has been a practice. That's all. Yes, you are right. अस्तु रामकृष्णराव वदतु सुमित्रा मातः इत्युक्ते सुमित्रायाः मातुः खलु न सुमित्रा माता यस्य सः सुमित्रायाः माता न सुमित्रायाः माता सुमित्रा माता इत्येव भवति सुमित्रा मातः इति पुल्लिङ्गे न भवति see I don't want to talk much about samasa taditanta and all still it tells who has Sumitra as his mother who has Sumitra as mother Sumitra mata yasya saha for whom Sumitra is the mother Ramapatni ityukte Ramasya patni खलु एवमेव सुमित्रा मातः इत्युक्ते सुमित्रायाः मातु न तत्र मातृशब्दः कथं मातः भवति मास्तु इदा अत्र तद्विषये अधिकं मास्तु सुमित्रा माता यस्य सः तावदेव because already some are scared about samasa and chandas I don't want to scare them further and moreover punah prarthayami कृपया परीक्षा विषये चिन्तां त्यजन्तु चिन्ता मास्तु नाटकस्य रसास्वादं कुर्वन्तु परीक्षायाम् एतद् भवति वा तद् भवति वा प्रथमं न भवत्येव एतद् छन्दस् अन्वया nothing will be asked it is only for you to it is to facilitate you to understand better so those who are asking such questions or those who are attending this webinar for the first time please don't be under the impression that this has to be learned that has to be learned poems have to be memorized nothing like that if you want we will have very simple assessment that's all no exam nothing please enjoy the drama in its full form अस्तु वा परीक्षा विषये भीतिः मास्तु अस्तु महोदय किं चक्री वा I have allowed you to speak. आं भगिनी नमस्कार प्रथमं तु अस्याः कक्षायाः अहं अतीव सन्तुष्टो अस्मि धन्यवादाः पूर्वस्मिन् श्लोके एकः प्रश्नः मम स्वजननिभृतः सर्वोऽप्येवं मृदु परिभूयते तस्य वाक्यस्य अर्थः स्पष्टतया न अवगतम् वदामि
अत्र खलु अस्तु प्रथमवाक्यं तत्र प्रायः संशयः नास्ति यदि महाराजस्य मोहस्य मूर्छावस्थायाः कारणं न सहसे तद् धनुः स्पृशा धनुः स्वीकरोतु दयां मास्तु अत्र सः कारणं वदति एवं करणेन स्वजन निवृत्तः निवृत्तः इत्युक्ते देयर आर डिफरेंट वर्ड मीनिंग्स फॉर निवृत्तः इट कैन बी साइलेंट इट कैन बी माइल्ड जेंटल स्वजन विषये तत्र किमर्थं स्वजन इति शब्दस्य एव उपयोगः इत्युक्ते काञ्चुकीय टेल्स कस्मात् इति यदा रामः कारणं पृच्छति स्वजनात् इति वदति युवर ओन पर्सन तदा स एषः लज्जाम् अनुभवति तत् सर्वं स्मरति खलु सो स्वजन निवृत्तः one who is silent or gentle in the word itself tells because of the context it can be just silent about one's own people but as we know the context we can come to the conclusion one who has been gentle for the misdeeds of his own people. That is our own understanding. Because any language, depending on the context, we come to the conclusion, isn't it? So, swajana nivrittaha, if you are gentle about your own people, sarvaha, yah kopi bhavatu, raja va bhavatu, yuvarajaha va bhavatu, kopi prasiddhaha purushaha va bhavatu, yaha swajanasya अकृत्य अकार्य विषये एवं मृदु हृदयी क्षमावान् भवति मृदुः भवति एवं परिभूयते he will not be praised he will not be like as if he has done some great job but he will be humiliated or he will be looked upon contempt अस्तु बहवः धन्यवादाः अवगतम् नमस्कारः anybody else Jairam astu Jairam I have allowed you to speak Jairam Mahodaya yes are you able to hear me madam yes in the same verse the last line yatas chalita yatah chalita it's a sandhi but what is the meaning of chalita is vanchita cheated chala is vanchita chalita vayam ityukte vanchitaah vayam iti okay and the previous verse madam shatakirnam akirina is surrounded by shatakirina means surrounded or second so here it is Rama's assumption that's all that means one Lakshmana is appearing to me as if his anger is in such volume that his garjanam is so loud that I assume that I have been crowded or surrounded by hundreds of people and moreover Lakshmana is none other than Adishesha Sheshanaga Rama and Lakshmana in Ramayana there previous the story if you go why Rama was to be born Mahavishnu was to be born as Rama so like this Adishesha comes as Lakshmana so he is 1,000-headed Adishesha on whom Mahavishnu reclines rests so even that can be like symbolic here one Lakshmana is appearing to me as thousands Shata is not just 100 number. When you say hundreds, it can be, the numbers are just one, numbers are mentioned there. But Rama's assumption is that if I hear the voice, the roar of Lakshmana, I assume as if I have been surrounded by thousands. That is his roar. And madam, the last word is agrataha or agrajaha? Agrataha. Iva atra pashyanto yena rushtena pashyami shatakirinam iva agrataha. Iva as if like agrataha mama purataha as if I have been confronted with hundreds of people. Understood. Thank you. Astu. Dhanyavada. Swagatam.
Swajana Nivrittah. I think I have explained that part. You have asked in chat questions. Anybody else? If Arun Kumar. Astu. Arun Kumar Mahoday. Yes. Arun Kumar Mahodaya, I have allowed you to speak. Can you hear me, madam? Yes. It's my request only regarding the Tadita Pratyaya only. My main aim to attend this dramas are to understand Tadita Pratyaya because I have read Nilesh Bodasa's class in Vyoma. So he has mentioned that there are lots of Arthanyapaka Sutras. So just I wanted to learn how these Arthanyapakas are implemented in dramas, how they are used in words. So if it is possible in any other courses, we can include these pratyas, will be much better. No, please, I will not do. Even if you request, I will not do, because here this webinar is mainly to understand and enjoy Nataka. See, grammar webinars are completely different, where you are introduced to different. Nowhere I am getting these kind of lessons. That's why. Nowhere I am getting this kind of practical. I mention, if you want, I can mention Tadita. But look here, please remember, this is a webinar where all kinds of people attend. It is just like one Nataka. Natyam Bhinna Ruche Janasya Bahudapyekam Samaradhanam. So my intention is to not scare anybody, because first of all, this Samskrita language has so many tags in the wrong sense. It is difficult. It is not for us like that. And some questions, if you, we don't want to read such questions. If that is there for exam, if this is there, maybe they are worried. So I don't want to scare anybody. If you have attended grammar webinars, very wonderful, sir. I definitely appreciate your interest. But here I would not like to go into details of that. You have to bear with me. Okay, thank you. No, your classes are always good, man. You explain each and every word, perfectly. You give Pariyaya Pada also. So I can improve my language you better. You can clear all your doubts there in those webinars, which are exclusively for grammar. Here, our main focus is drama and understanding the lines word to word. Probably that will be done. Not more than that. Wherever it is required, I will tell. Okay. Thank you. Astu atra sthagayamah. सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ओम शांति शांति शांतिः. धन्यवादाः. नमस्ते. परश्वः पुनर्मिलामः. शुभरात्रि. परश्वः पुनर्मिलामः.